Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Tsob paj no ces kuv kuj tsis paub npe thiab, zoo nkauj heev na. Hnub no ces peb kuj yuav rhuav laj kab, yuav rhuav laj kab ces yuav txhom cov ncej tshiab rau. Yuav cov tas neej no na, cov tas neej no los xov laj kab na yom. Hnub no ces peb tab tom rhuav laj kab yuav muab cov no coj los xov na. Ntawm no ces yog cov ncej laj kab na, ib pliag muab cov niag ua ntawm rhuav tas ces muab cov no coj mus txhos rau, ces mam cab tas neej rau na. No yog cov ncej laj kab os, cov no yog cov ntoo khov heev na yom. No na, tab tom rhuav tus laj kab no. Hais nyob zoo nawb, nyuam qhuav peb tab laj ua ces tim nag los ces plaub hau ntub tag na yom. Twb khawb laib qhov ncej na, khawb laib qhov ncej tas ces ib sim ntuj los nag tsis tau txhos rau yom. Yuav txhos peb sab laj kab no na. Lub ntuj no ces los nag tas li xwb, kuj muaj ib tsob cas pas nyob no thiab tiam sis xiam dais tias nws tsis tshua zoo. No yog kuv cov paj na, kuv cog, nws nyuam qhuav tawg paj dua kiag os, cov no yog nws cov pas nyuam qhuav pib qhuav na. Tawg paj zoo nkauj heev os kuv cov paj no na.